Johar ge sobin juri ko, ando misal ge video re ladara. Ain Subhasini Singh ko, ape man ko chitika mena pia? Ain thik ge minaña. Alea company ñuduwe pia na, ando alea company bhitere ñuduwe pia. Ne alea company, ne alea company ria bar tana na do, bar bar. Han mundi te, han mundi alea company ñuduwe pia, han pakre minane. Neko alea mechanic ko. Ne ni pani ka ko baye kede. Itu ko tareng kenyataan, ni par terus. Madhu loli. କଣ ଅଛି ଭିତରେ? ଆଜିକା ଟିକା ଫିକା ଲଗେଇକି ଆସିବା। ଗଲୁ ନାହିଁ ତୁ? Ale entry kidale bhitar te. Rojanti. Nimin dua. China bena ko kede? Ursadi. Kanishka. Neko nintar prasadi ko ema ko tana. Kuntar ko puja kede ne nintar? Puja sori gola ki? Ne ninta re ne puja bayana. Hane hanta machine ektu ne. Overlock machine. Ninta re puja bayana ne. Puja chabayena na prasad ko ema ko tana. Ibare. Maram lagan ne. Ha. Heigala. Prasad emene bani ki eda. Abu. Prasad ko emal ale ne. Neko tara ninta ko juaren tana. Puja chaba sika ayana, ale uju inna. Prasad idi kete ling seno tana aling. Puja do chaba sika ena, ayar te ko puja sika leda. Mechanic ko julen te ko ayar te ko puja keda, aling chana bakana ling. Neko tara ko hijuk tana ko. He ma. Neko nita ko jom tana tara. Neko ko tara ko hijuk tana. Nenora jum, nenora, nenora, nenora kame. Na do unit 1. Bhitar re ne unit 1 na do. Light pait jalna ko jundi kede. Hui. Ninta re, nina do, ninta re piece ko ko iyaya sajao kete. Okon tar cutting ua? Nina do ka ninta re ko sajao ya. Sajao kete ko, napter tar ko cutting ya hane. Hane. Ne neleka ale unit 1. Elondo hane koi gutne. Boro kida janyo. Ro ame tike dekei dauchu. Nipa do ne ena cutting machine do. Nipa sabi cutting machine ko mina, nater par machine ko do, han par hon ko do ko silai tene hane saning pare. Light ka jundi kine hende geya enpa do. Sabi room re ko bungaya tana ka? Single needle and overlock. Na unit 1 ᱤᱧ ᱩᱫᱩᱜ ᱯᱮᱭᱟ, ᱱᱟ unit 2 ᱢᱤᱥᱮ ᱤᱧ ᱩᱫᱩᱜ ᱯᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱞᱮᱭᱟᱜ ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱟᱞᱮ unit 2 ᱨᱮᱞᱮ ᱯᱟᱭᱴᱤ ᱛᱮᱱᱮ ᱛᱟᱨᱮ᱾ ଚାଲ, କୋଉଠି ବସିବା, ତାପରେ ଖାଇବା, ତାପରେ ଦୁଇ ହେବ, ତାପରେ ଯାହା କିଛି କରିବା। ରଜନ୍ତୀ ମାରି ଦଉଛି। Unit 2 ka la jela bang? Ki? Unit 2 ka jela bang? Nai, khai na bago. Chalo, ale na nintar le jom geya. Chicken egu makar, chana ko makar bu ente? Polo. Ini lekan persadi. Mane. Aling na unit 2 teling bolo tana, aling unit 2 due pia na. Nintare ne piece ko nintare ko rike gede. Nipa pe nel daya hane. Ta pundi color tia, pundi tia. Ne nipare, nintare china piece ko gedua. Kapra nintare gediante ninta ko lika kede. Counting wa nintare, counting huayante hanpati ko idi. Nipa do ne, neleka nintare. Nintare jetre na piece ko iye ke noa, geda ka ko, nintare ko rikeya, rike kete. Neta rike kete nipa ne machine ko mena nipa re. Ne nikate pura line te ko duwe kena hon ko. Nipa re ko silai nikate nikate. Ena ko dust ua mente pura chuti to nai namen sabi machine kobra kana pundi tiate. Ne nitare duwe pata nai. China silai tana underpant. Ne nika machine ko mena ne. Sabi machine kobra kana dust ua mente. Ena do hubaina thread stand. Thread stand. Ena nitare sutem ko nen reko rikeya. Jete hon ko nitare chabawa sabi. Chabayan re do nitate ko idi kete. Nitate idi kete ko lagawaya machine re. Nina hubaina ne nitare. Nantare mena thread sabin prokar jinga tia, ando nil tia, golapi color, ando pundi tia, ne. Hana re do ko chaba kada, ne piece nitare mena. Ne do aleya line. Nape line? Iya. Ne aleya line, nentare ain silai, nentare ain silai. Nentare ne silai. Ne nentare ne machine re sinduri ko lagawa kada duwe batana ne. Na hubaina single needle machine tene. Sabi ko are mendo mendo ne lekan machine ta ike no power machine kata tia do tanka leloa. Oh, power machine tene nena do. Ente nen pauju. Ne thread line te ko makada. Are checking. Ne checking table, nentare checking eko. Nena hubaina checking table, nitare ko checking ya. Me hubaina ale company ne leka. Nina hubaina rule ged tia jaki. Nen binding ko. Binding. Nintare hane nan nikana bayo tana duwe pe tana. Ne. Nina hubaina rule ko mita. Rule ko mena jaki T-shirt re, ando T-shirt re anikan chanapa re color re lagawa. Ena re ko lagaya. Light ko goe kida. Nina re nen machine re ena do bayo tana. Nen machine re ena do ko bayi tene, nen machine re ne nika jiling ge mena. Nina ne. Nina enen machine ruko bai tene. Lany udu pia, han pa do cutting. Nipa re. Nentar piece ko sajayako, ente. Nentar piece ke ko sajao kete. Mane, sukui alaka sukui oga mente nentar pure hane machine te. Atar pare machine mena, hana te pure iye ko size kete, chapki bo kete. Nentar cutting huwa. Nena cutting machine. Ne huwa na cutting machine. Ne laka. Ando ing kaji pe tana. Nipa re do cutting sikai ante nintare check iya ko nen table re. Nen table ente hane table. Ente nen table. Nipa re sabi check iya ko, check ke pore idi iye ko hane trolley te. Trolley te ko idi kete, pa hon ko silai iye ko. Ari. Ne, chiki ko bai kede. Na do puja lage nika pure ko saja kada ne chiki ko bai kede. Nina huwai na mechanic ko room tene cabin te. Jehetu abu ne leka uwa re do ne lekan machine buri ke kata te tiga lagen. Nintare do only line wala machine, current wala machine mena, nekan machine do bano. Ne alia mechanic. Tana ling, ando mando cheez ing udu pe tana, nintare ale punching ale, sitapang. Sitapang ando ayu pe nintare ale punching ing udu pe tana. Ne, nina huwaina alia punching box tana, nintare ale punching ado. Nere nikale punching ke do hajri pukao. Ne ek tu, ne ek tu, tin tu mina. Nena do. Na jodi okoe serious hasu eko ando sen kako daye, nen chair re dub ke kote an nurse room ko idi koa ne nika dub tia mina, chaka kana ne nipa re. Chalo na aling room te ling senoa, unit 3. Dar sayu photo ko lagawa kana hanka hon ko. Nachi Apparel Private Limited. Alea company lutum hubaena Nachi Apparel Private Limited. Ale puja chabayan te na room tele seno tana. Puja chabayan te room tele seno tana, nei netar. Nei netar. Security fighting fighting emen nei. Security fighting fighting emen tana. Room tele seno tana. Jupe, nimin balbal tana, bapre. Ne hubaena alia gate. Hane. Alia gate tana re. Neko nintare photo ko uton tana tara ko. Nika nika te photo uton ninare. Ma ja numu aintar madana. Neko inko. ବଢ଼ିଆ ଦେଖାଯାଉଛି। Company re do puja chaba sekayan te le huju yene. Na ale hostel re puja chalu kine nitare. Dube pe tanai. Nimin bhid kako nelo tana. Brahmono do biter pare bolo akana. Nimin bhid ka nelo tana, brahmono biter pare bolo akana. Hora kana mo tana nipas biter pa seno lagen. Bogi bhid. Puja chaba sekayan gea na aroti tene ko. Pure bhid, ain do kany aroti daye, nimin bhid tene. Nai do pure video bai tene. Enko alia sir ko entare. Ne alia uncle. Chalo, endo ain entare ge video ende tana. Pure jilingo tana, entare ge video muche tana endo. Bye bye, tata.